da ni'n stiwdio Myfyr yn Meindi, a rhan o'r prosiect creu adnoddau addoli digidol newydd da ni yn ymwneud â fo fel Undeb. Wedyn, da ni wedi bod wrthi, mae lot o drafod wedi bod yn digwydd, a mae'n dda cael dechrau creu a rhoi rhywbeth at ei gilydd. O hwnna'n od yndi? So, ni'n dod allan o'n rhywle, y penderfyniad chi. Heddiw, y thema di caneuon myfyrgar, gweddia, ond defnyddio cerddoriaeth a geiriau a wedyn rhoi pob dim at ei gilydd, gobeithio. A fydd yna elfen gweledol hefyd i rei ohonyn nhw. Wedyn, fydd yna rhywbeth gobeithio i bawb a fydd modd defnyddio nhw wedyn yn eich addoliad ac yn eich capel neu fel myfyrdod personol. Mae yna rei traddodiadol sydd o caneuon ffydd, felly fydd heini'n gyfarwydd iawn. Mae yna rei ella o Eglwys y Byd, mae yna un o lyfrau ECOM sy'n dod o dde Corea, da ni wedi recordio heddiw. A mae yna ganeuon gwreiddiol hefyd, a galafon gwerin, Cymreig, defnyddio heini hefyd. Felly mae yna amrywiaeth a rhywbeth i bawb gobeithio.